Quay đẹp thế. Quay đẹp nhỉ. Koj sim ntsia tuaj no saib kuv saib saib puas zoo nkauj. Saib zoo nkauj thiab li. Lub no nej ua TikTok mas yuav tsum li no mas thiaj tsheej haj ne. Xinh mas. Ub, puav leej tsheej haj. Cuag kuv lub máy ảnh li thiab ntag li. Kuv tawm ánh sáng rau saib ua. No hais lom zem xwb. Yeej niab kawg nkaus li thiab mas. Thaij daim ảnh koj los ub, cov nyuj no koj yuav tsheej haj tsawv thiab no yom. Tab kuv puas tas yuav quay kuv tsis nco muab ua. Ua li ntawd koj. Kuv tsis lub kaus ntseg kuv no yog. Yog mas tau ib lub niag loj loj dai zom zaws ntag no mas. Tam sim tsis muaj thiab. Muaj lub xov foos nyob ko. Koj tso video no mas ev dua. Tus tib neeg tsheej haj kawg tab ntoo lub npom ko zoo nkaus tus yawm los saum ntuj los tua poj dab kaum liam. Koj huam hlo yom. Mus xauj ces khaub ncaws ua tsheej haj kawg mas yog zoo nkaus thời gian tsis txawv, zoo nkaus cov kam ib vem tsis txawv yog. Koj yog lub no quay nkauj xov foos zoo thiab yog. Lub no, lub này máy quay nhỉ hay máy ấy? Máy quay mà. Zoo nkauj tiag ces máy quay os. Xov foos ne, tus tom koj tus tom no. Nó tự xóa đúng không? Nó tự xóa mà. Nó tự bắt nép mà tự xóa phòng á. Ntsuab koj tig tuaj no saib. Ntxawm tias, nó quay thoải mái tiag tiag, nó quay mà. Hais lub no chống rung, kuv mus kev mas nws chống rung xwb. Hais yog muab nép ceev hu tag kawg, lawv nép kom nqe hwv kom máy ảnh kom không lấy được thế này cơ. Máy ảnh mà yus ntswj cej ntswj tus, hais yus ua tsawg tsawg yog tias yus mus deb no mus hab tau nép no, nws tự động lấy li no. Koj saib cov chống rung koj mus ua mus hauv mus saud mas nws mus qeeb qeeb ne. Kuv ua mus zoo kuv ua nrawm mas yog cảm giác yog zoo gimbal ua ne, ho cov ho mas nws yoj, nws yoj nws mus ua laim lias hauv laim lias saud, lub no nws ua qeeb zog ne. Zoo heev li na.